Pull out kay Balaton, wala. Rebound by Gonzales. Basket by Gonzales. Size Traffic na lang sila. pala. Esguera, face off Balaton. Yung pag gumingiti yung Paso Esguera. Nakasunod, Esguera. May tama ng bola. Kinti, pinili kay Makasin. Bagsak sa Makasin. Nakatayo lang. Good. Naraga, Alvin on the ball. Lumupursa mo sa ilalim. Libre si Balaton. Ang ganda naman ng pasa. Balaton, 2 points. Parita lang isa. Gusto na pisa ni Parin Jojo. Gonzales. Asko Balaton, open for the 3. Yes, sir. Balaton, 3. Throw for Fadilla. Balik sa tatlong naman. Balik. Dapat na kay Balaton ng bola. Dalawa eh. Flash. Open Jojo. Suleman. Yes, sir. Esguera. Stop and go. Basket by Esguera. Bigay pa yung foul. Rebound. May tumatakbo yung mga kulay green. Gonzales. Attacking the defense. Right-handed. Going on for 2. laro tayo niya. Alam mo ba? And alam. Pass to Bros Balaton. 2-on-1 situation. Pinigil ko ulit. May tanong ko naman nagdiretso. Ibigay kay Makasin. Basket. And 1. Block in front on number 8. Padillo at ay sa gitna. Padillo na ball. Sino ang Nanuro. mag-block? Basket by Padillo. Ang bola, Esguera binabantayan. Esguera tumatong mo yun. Sama Malgaban. Esguera again. Esguera Nanuro. Stop and go. Basket by Esguera. Last roll. Basket by Gonzales. Gonzales, paso na rag. Libre si Balaton sa gilid. Tapos sa tatlong kalamangan. 1 minute. Ay, second to shoot. Garabo 3. Oo, one ball possession na lang yan. Tay. Sige, pumasok.